Dhansiri Reserve Forest keparlo Mogoladisa along kanghu athengpi lapen ahem konglong ingnam raikom asaikhi atum pen puthot kenep ponthulong. Sir Nokbe mate Sir Vomu aphan karcho. Lokhimon Ashram riso ejang atum kuru chingduk dam. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen arju pon-ik tha. Assam angkangpi alongri along kilirsip alongri pulote Karbi Anglong henlo pule jongdamdet ta hinone. Bonta non apor thengpi kanghu atum kilitpik ajok Karbi Anglong athengpi kevir rangrang asonsi nangmanbomlo. Lasonsi Thangthang niphai nerkep arni adap the-ang prinpre le porphai pho apor malom Dhansiri Reserve Forest keparlo Diphu pen kahelo kilometers phokep mate throkkep anbak doji Mogoladisa pu adim along ihum thengpi karthangthang ahem konglong nep ponlonglo. Birta kelongdun ateng ke thengpi kanghu atum do pu joijoi pen birta longsi ACF Bibison Tokbi, Forester 1 Philip Teron lapen ingnam raikom asaikhi anparta arms atum cherap chetodunsi Thangthang niphai throksi ajo apor pen kiri kakhuruk asai dengponsi puthot Thangthang niphai nerkep adap the-ang prinpre le porphai pho apor malom kanghu athengpi karthangthang ahem konglong ingnam raikom asaikhi atum chepari dengponlo. Kanghu athengpi karthang-i ahem konglong registration aphai ave mate number plate ave. Anparta kenep ponlong athengpi hithi ador lake suri phlikep anbak longji puta pherangke athengno ACF Bibison Tokbi pen nangpachinidun. Lasi lapuson thengpi kanghu atum aphan kenep long pu arjulongsi ke-ongdung arat atum ta aning karong chipi. Anparta lapuson kemesen asai keklempon along ke-ongdung Forest Department along keklem kethe keding atum mate officers atum alangli ACF Bibison Tokbi ason chepadukpon asonte Karbi Anglong athengpi thengphrang mate kilirseng cheraikomdun unji puta ningjepon. Halapu ACF Bibison Tokbi pen pherangke athengno nangkepachinidun ke pini lapuson kanghu atum aphan kenep ponlong lake alanglilong Central Range, Protection Range anparta arms atum pen cherap cheto pen ritarli ponsi kenep ponlonglo lapen riponbomlang, nep ponthubomlang puta nangpachinidun. Lake pune Dhansiri RF arlo lo, lapen adim abangke Mogoladisa. Mogoladisa, lake pune Diphu pen kilometer phokep throkkep doji. Pas so sedet ta thek hai. Seta nelitum la-an si dhorilo. Lapen nelitum joijoi pen information longlo je thengpi agari lapu suli bom pu. Amatsi laso atengsi kedamtang irui aphrang tame nelitum humni athengpi lapu pen nep ponlonglo. Lake hula abangke Misi Bailam ajo pensi nelitum nep ponlonglo. S4 hilang selo hala ta. Lapen ako patumi tame nelitum arni kangsam baji nerkep along pensi nangbarlo Diphu office pen. Nelitum protection lo, Central Range lo, Arms Home Guard lapen kadokave nelitum office kaprek atum pen ta nelitum coordinate si, a-team semar si, patuve jopang thang tame nelitum Dhansiri ajo nelitum kiri kuruk klemlo. Nelitum kevang agom longlo amat chinidet amatsi alangtum gari abang tuve Dhansiri na nangchonchedetlo. Amatsi nelitum kedap baji pho apor along adap nelitum lapu Dhansiri a-reserve ingnam ajo nelitum nanglutlo. Kiri tarlip bomsi vangbomlo. Vangbom vangbomsi nelitum Mogoladisa along gari ahor theklonglo, adang abot nelitum theklonglo, laso atengsi nelitum ingthumlo, ingthum pen pu arlo habit ajo kepatu S4 Hill thengpi karthangtang beng throksi pak athengpi fresh kipi athengpi abengsi karthangtang nelitum nep longlo. Lasi nelitum laso gari nep ponsi ha office ponpo, office pon pensi nelitum la, nelitum forest manual a-rule ateng pensi nelitum seize po. News report, Karbi Anglong Live. Pini Thangthang niphai 10 arni Longso Kangthu along Phu Sirnok Bey mate Sirvomu Tokbi aphan karcho amei paman ponji. Bangso karcho amei pen pacheton ponsi patumi Thangthang niphai 9 arni adap porphai 10 apor malom Diphu rongsopi along kepangni pon Sirvomu akumlin along Tokbi Chingrum Amei atum pen karcho mate kachikimo asai dengpon. Adap apor ahut Tokbi Chingrum Amei dunmeiphu Robert Tokbi arideng pen kachikimo amilur kaiponsi chikimo pon. Laso aphi kongchunbang Jonasing Tokbi pen japonsi klembangphu bangphi atum pen kachikimo karcho amilur thurponlo. Pini labangso ajaimek kepachun pon along chunbang Sonjit Tokbi pensi chepatirpi pon. Mei along Sarthe Tokbi, Abraham Tokbi, Rajiv Tokbi atum pen kedanglok West Karbi Anglong Amtereng aro ameiphu Mensing Tokbi lapen klembangphu bangphi atum chetong ponsi karcho lapen kachikimo amei ingsamjin pen pechun pon. News report, Karbi Anglong Live. Karbi ningkan kimi mate Karbi Lokhimon karcho ketalon asengkanvang ason thakthaksi 66 aphong Lokhimon karcho ketalon mesen pen kepachun pon. Lasonsi Duarbagori MAC constituency keparlo lakha hini Dolamara Lokhimon Ashram Bapuram Tokbi arong riso ejang atum pen kedamtang Thangthang niphai 9 arni kuru chingduk dam bangso ajaimek kedeng lake pining chot lapu kalilo. Pining an ke ningkan 10 an dolo. Lapen ke kedamtang Thangthang niphai 9 arni riso ejang pen kuru chingduk ahut kurusar Lokhimon aranam aphan hirjume chohang dam ke patumi Karbi Anglong riso ejang atum lo kecharli ahut kemesenji aphan lapen Bharat adang an akheitin aphan ta arnam ahirjume hangpilo. Riso ejang akai kemesenji aphan lapen ke Karbi Anglong adang kedo-an aphan ta arnam ahirjume hangpilo. Suluk sudak kavedetji aphan lapen keso ke-un-e pen kejokji aphan ningkan isi angbong choklem me chodam meji aphan si kuru chingduk damlo lapen lason thakthaksi aningkanvang ta Dolamara Lokhimon Ashram Bapuram Tokbi arong riso ejang pen kuru chingduk dam bomji pusi meiphu Vinod Teron pen lamthe pachini pon. Tangte pherangke athengno alangli pen kaningje alam arju-ik sinang. Si pini nelitum labangso asai angdeng mate laso ajaimek kedeng pon abangke nelitum non penang asengkan chot pu kalilo. Labangke nelitum penang asengkan an abangke ningkan same ningkan 10 kechoklo. Lasi pini labangso kuru chingduk pu laso asai angdeng kedeng pon abangke nelitum abangke pini ladak nelitum arong along dak ariso ejang atum keklem kedam lapen e-ok epran kemesen lapen lo kacharli kosonsi kepaphrang dun thekjima laso ahirjume kachohang arni lo. Lasi jasemet ke nelitum adap porphai baji 6 pensi nelitum chenglo, baji 6 pen nelitum dak doan along chemanlo. Lason dak thaksi nelitum kuru along an palelo, hadak kuru along an pen puthot chevang pusi nelitum dak kangthir methek sitame piponlo, kangthir methek pidet pen nelitum ingkung kethom pen nelitum archo ponlo, archo pondet pen puthot nelitum dongjem adoan sitame nelitum hadak kurjem adoan sitame nelitum kadokave dak pini kechetong riso ejang an pen jengtoi jengni pen hadak an nelitum hirjume chohanglo, hadak pen det puthot nelitum ako Sokphe Anglong hadak sitame nelitum hadak an sitame palelo, hadak pen puthot lason dak thaksi nelitum Langkhangpi pu hadak, hadak sitame nelitum palelo. Lason dak thaksi non apor abangke nelitum kechoklo, non apor abangke nelitum la nelitum asai angdeng kechoklo, lasi non abangke nelitum kadokave pini dak kachetong ariso ejang an abang abangke non abangke choran chopruipo, lahenlo. Lapen neli jasemet Karbi Anglong arat atum aphan kipudun kangtung abangke lalo, je itum Karbi atum sitame kepaphrang dunji, kemesenji aphan un-an ke itum chethan chimum pon nangji. News report, Karbi Anglong Live. Lok Sabha kilik apharman West Karbi Anglong Deputy Commissioner asaihem along final electoral roll lapen draft electoral roll aputhak pherangke amei kepha. State government kedengpon iktang ateng pen non kevangji Lok Sabha kilik akengkam aphan West Karbi Anglong District arlo Longni LA constituency apharman electoral roll lapen draft electoral roll apharman election officer ahin pen peklangpon iklo. Longni a constituency amen nanglitum arju iktha. Aphrang ke-irpon iktang Baithalangso LAC alar non aphurun penke amen lartanglo. Non kevangji Lok Sabha kilik penke Rongkhang LAC lapen Amri ST LA constituency alongsi vote jokdun ik nangpo. Rongkhang LAC along number 111 labangso constituency along polling station aphai kadokave 172 aphai do. Laso angbong Amreng LA constituency along polling station aphai lake 140 aphai do. Constituency number lake 112 lo. Final electoral roll anparta draft electoral roll aputhak West Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along pherangke amei chophapon iklo. Bangso kephapon amei along rat chari Bharatiya Janata Party, Indian National Congress, CPIML asong pen kedanglok penang an rat chari asong atum chetongdun. Ison alam don atum, kedamtang apor ahut Baithalangso alar non aphurun penke Rongkhang ST LAC lapen Amri ST LAC pusi hokpon iktanglo. Tangte don atum, Rongkhang LAC along draft electoral roll angthek kepatinipon abirta lapuson henlo. Pinso aphai kelongpon lake 64,995. So-arlo aphai kepatinipon angthek lake 62,993. Lapen TG aphai abang isi. Kadokave labangso constituency along 1,27,469. Ihin anatthu mate Amri LA constituency along armu aphai kelongpon lake pinso aphai 48,973. Adunthu so-arlo atum aphai kepatinipon ateng lake 49,211. TG aphai abangke phaive pusi peklangponlo. Labangso constituency along kadokave armu aphai kelongpon lake 79,124 pusi patiniponlo. Adunthu abirta lake final electoral roll aputhak arjupon sinang. Amri anparta Rongkhang LA constituency along sopinso lapen so-arlo aphai kepatinipon lapuson henlo. Rongkhang LA constituency along angthek kelongpon ateng ke pinso aphai 64,963, so-arlo aphai abangke 63,980. TG aphai abangke isi, kadokave labangso constituency along 1,27,469. Adunthu nangli peklangponthu ikji lake Amri LA constituency along final electoral roll. Final electoral roll along angthek kepatinipon lapuson henlo. Pinsomar aphai abangke 48,845. Adunthu so-arlo aphai kelongpon lake 48,127. TG aphai abangke phaive. Kadokave labangso constituency along armu aphai pangrumpet pen 96,542 pusi klardak angthek longponlo. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, arni keme.